we are Group 1 and today we'll be talking about lexical word classes. But before we begin, let us introduce ourselves. My name is Asma Salsabila and my partner is Sasikarani Artemia Kariza. Let's not waste any more time. To start us off, here's Sasikarani with the first slide. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini dengan saya Sasikarani Artemia Kariza. Jadi saya akan langsung menjelaskan inti dari slide pertama. Di slide pertama itu ada journal information. Di slide pertama ini saya akan langsung menjelaskan tentang jurnal yang saya dan Aspa pilih. Judul dari jurnalnya adalah Lexical Word Class Distribution in Research Article of 4 Subject Areas yang diterbitkan pada tahun 2018 secara garis besar. Jurnal ini membahas tentang penggunaan kelas kata seperti noun, verb, adjective, and adverb pada artikel penelitian dari 4 bidang yang berbeda. Selanjutnya itu ada research background. Jadi di slide ini dijelaskan kenapa penelitian ini dilakukan. Penulis melihat kalau setiap bidang akademik punya gaya penulisan yang berbeda. Nah, perbedaan itu tuh bisa dilihat dari cara mereka menggunakan kelas kata. Karena itu, peneliti ingin membandingkan penggunaan kelas kata di beberapa bidang studi. Dan di sini saya akan langsung menyebutkan 4 bidang yang tadi sebelumnya saya jelaskan itu. Jadi 4 bidang itu ada social sciences atau ilmu sosial, contohnya itu seperti education, psikologi, sosiologi, and economics. Dan yang kedua itu ada health sciences atau ilmu kesehatan, contohnya itu seperti medicine, nursing, and public health. Yang ketiga itu ada life sciences atau ilmu hayati, contohnya itu seperti biology, genetics, and biotechnology. Dan yang keempat itu adalah physical sciences atau ilmu fisik, science, or eksakta. Contohnya itu seperti physics, chemistry, and engineering. Dan selanjutnya di slide ketiga itu ada research objective. Di slide ini itu adalah tujuan dari penelitiannya. Tujuan utamanya itu untuk mengetahui dan membandingkan distribusi kelas kata di 4 bidang yang berbeda. Selain itu juga, peneliti juga ingin melihat bagaimana penggunaan kelas kata bisa menunjukkan ciri khas penulisan akademik di setiap bidang. Selanjutnya itu slide keempat, metodologi. Untuk metodenya ini, penelitian ini menggunakan pendekatan korpus linguistik. Data yang digunakan berasal dari 895 artikel penelitian dari jurnal Elsevier yang terindeks Scopus. Setelah itu, semua data dianalisis menggunakan N-word, profiler, and clause stager untuk mengetahui distribusi kelas katanya. Next slide, theoretical framework. On this slide, we'll explain the theoretical framework used in this article. Jadi, artikel ini membahas 4 lexical word classes, yaitu noun, verb, adjective, dan adverb. A noun is used to name a person, place, thing, or idea. Kemudian, a verb shows an action or a state. Next, an adjective describes a noun. Sedangkan an adverb gives more information about a verb, an adjective, or another adverb. These 4 lexical word classes are important because they are the basic elements of English sentence structure, especially in academic writing. Next, findings or result. Now let's move on to the findings of the study. Berdasarkan hasil penelitian, setiap lexical word class memiliki fungsi yang berbeda dalam sebuah kalimat. Nouns are mostly used as the subject or object. Verb function as the predicate. Adjectives describe nouns and adverbs, add extra information to verbs, or even the whole sentence. The study also found that different academic files use these word classes differently, so setiap bidang memiliki gaya penulisan akademik yang berbeda. Next, conclusion. From this study, we can conclude that lexical word classes play an important role in academic writing. Penelitian ini menunjukkan bahwa nouns are the most frequently used lexical word classes.
because they are used to express ideas and concepts. Besides that, understanding lexical word classes can help students write more clearly, accurately, and effectively in English. Next, group opinion. In our opinion, this article is interesting and useful, especially for English students. Dari artikel ini, kami belajar bahwa setiap academic file memiliki pola penggunaan kata yang berbeda. Although some linguistic terms are quite challenging, the article is well organized and easy to follow. Overall, this article helps us understand how lexical word class work and why they are important in English syntax. And that's wrap for our presentation. Thank you, Miss and everyone, for your time and attention. We hope you enjoyed our presentation and found it useful. Thank you and have a nice day.